Aaliuaat, piareeruit. Qaangertoorpaa. Ataatsikkut tukkami. Aap. Nittarpaa. Ima siulliulluni immamut tuttussaammat. Aappaluttoq. Atunngitsoorpoq. Atunngitsoorpoq. Aappassaaneersinnaavoq. Aap, tassa Karl Johan Thomsen Ilulissat siullermik naakkiarami unaava ataatsikkut imaluunniit tukkami atortussaasinneqanngilaq. Massakkut aappassaaneq qanormigooq. Aap, kusanaq. Aappassaaneerami 11 meter. 11 meter. Iarpaa. Ukua massakkut naliliisartuninngaanniit filmiliortoqarpoq aamma taamaalilluta. Taakkua apeqqutaatittassavagut assersuutigalugu oqaraluarpunga siullermik ataatsikkut tuttoq. Kisianni Igimaa siulliusimavoq. Aap, suunuku malugaara. Aa, Igimaa. Timaata qaangertoorsimagamiuk. Aap, timaata. Tassa taannaana uanga isigalugu. Aap. Uajunaqqusaanermut ingerlaqqissaaq. Puttaqu aappaluttoq timaata qaangeraa takugakku. Tassa unaava uanga malugigakku. Siorna toqqaartoq ilaa. Igimaa toqqaartoq. Ja. Eqqugaqanngitsoorpoq. Aappassaaneeriartussaaq Karl Johan piareeruni. Aap, tassa Nigaliliaq eqqorigassaq tamaat qulaakkamiuk tassani pointeqanngitsoorpoq. Puttaqut una. Nalliliivikkuniuk periartussaassooq. Aamma ataatsikkut tukkami naava. Tullia. Aap, 0 point. Naakkiarneqqortusaannermut Sinni Tobiassen Nuuk. Sinni Tobiassen Nuuk. Qanormigooq. Aallarsarpoq, aallarsarpoq. Qassi meterit? Sali, kisitseqataasassaatit. 11 meterigooq. Naakkiarpaa. 11 meter. Aappassaaneeriartussaaq. Aap, Sinni aallarsarpoq. Qaangertorpaa. Ja. Piareersimanngitsoorami unaami naakkiunnissaanut. Toraanneqqusaannermut ingerlaannassaatit piareeruit. Puttaqut orangia. Taanna malissavarsi ilissinnut qaninneq. Tassaanngooq tamarmik 10 meteriminngaanniit eqqoriaasussaagamik toraanneqqusaannermi. Una Puttaqut aallartiffimmut qaninneq nallertinnagu naakkiartussaavoq toraanneqqusaannermi. Naamik, inorpaa Nigaliliaq tassa 0 pointerpoq. Aap, massakkut Sinni misileeqqippoq. Aap. Toraanneqqusaannermi 75 pointerpoq Sinni Tobiassen Nuuk. Aap, Sinni Tobiassen Nuumminngaanniit 75 pointerpoq kingullermik naakkiarami. Naakkiarneqqortusaannermut tullia periariaruni. Massakkut Angajuk Geisler Ilulissaneersoq periarpoq. Startnummer 51. Startnummer qassi? 51. 51. Tassaavoq Angajuk Geisler Ilulissat, 10 meteri naakkiarpaa. Aap, Angajuk Geisler Ilulissat, 10 meter. Tassa inuusuttuaqqat angutit nukarliit massakkut naakkiaqattaarput. Aappassaaniissaaq. Angajuk Geisler Ilulissat aallarsarpoq. Aap, kusanaq. Aappassaaneerami 10,5 meter. Aap, 10,5. Naakkiarpaa. Toraanneqqusaannermut Puttaqut qaninneq killerititaq qaangernaveersaarlugu. Naja Jakobsen aamma piareersimasinnaavoq. 18-ini 19-ini ukiulinni periartussaq Qaqortuminngaanniit. Angajuk Geisler toraanneqqusaaffimmi naakkiarpoq. Inulaalaaramiuk, ala. Aap, inulaaramiuk Nigaliliaq taamaalilluni 0 pointerpoq. Taava naakkiaqqittussaassaaq eqqoriaaqarluni. Angajoq Geisler, toraajunaqqusaannermi aappassaaniissaaq. Aap, Angajoq Geisler aappassaa eqqoriaalerpoq. Ja, katattoorami. Perianngitsoorpoq. Taamaalilluni 0 point. Naakkiarneqqortusaannermut Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk, periassaaq. Taava massakkut Kuluk aallarsarpoq, aallarsarpoq aana. Aassa. Kakkaak. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Startnummer 50. Tassa assiliiveqarami aamma. Kuluk siullermeerami 16 meter. Tassa 16 metersimavoq. Kuluk Jensen Poulsen, 16 meter. Aappassaaniilerpoq. Naak nunaqqatai? Aassa. Aappassaaneerami suli takinerunaartumik 17 meter naakkiarpaa. Tassa ullumikkut takinerpaaq. Ja. Ajunngeqaaq. Toraajuneqqusaannermut Puttaqu Qaninneq atussavat. Taava Kuluk eqqoriaalerpoq. Eqqugaqanngitsoorpoq. Nigaliliaq uniulaaramiuk. Aappassaaneeriartussaaq piareeriaruni. Kuluk periaqqilerpoq. Ja. Unaani makkaama misuttooramiuk eqqugaqarnanilu. Anortussaasinneqanngilaq tassa una pakka tutsittoorsimagamiuk imaanut. Jakobsen Qaqortoq. Tullinnguuppoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Startnummer 48. Tassami ataataavaliaas. 9,5 meter. Naanaaleraluara. Ataataavangooq. Piareeruni aappassaanissaa. 9,5 meter. Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Naligiittoqaqinammat utaqqilaarumaarpusi. Tassa ilaatigut naligiittoqaraangat periaqqittoqartarami. Periaqqittarami, suu. Sapinngisamik nunamut qaqinngikkallarnissaa innersuussutigisarput. Pointit sinnerani naligiikkaangata naakkiaqqittarami. Aappassaanik. Nikolaj periaqqippoq. Aappassaaniarami 11 meter. Ja. 11 meter. 11,5 meter. 11,5 meter. Nikolaj, orange ilinnut qaninneq, uttaqut atussavat. Aap, taava torineqqusaannermut nuuppoq. Inulaarpa? Ala. Nigalliaq inulaarlugu. Una 0 point. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, tassa eqqoriaqqissaaq. Tullia naakkiarneqqortusaannermut piareersimalaassaaq. Ungaaq Jakobsen piareersimassaaq. Piffissaqaleruit tavigilaarina. Aap, Nikolaj aamma inulaarlugu. Inorpa. Taamaalilluni Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, piareeruni naakkiarneqqortusaannermut periassaaq. Tassa Ungaaq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Startnummer 3. Taava aamma arnani Naja Jakobsen piareeqquneqarnikuuvoq Qaqortumeersoq. Startlisti malinneqarpallaanngilaq, tassa piareersimasut periarnissaminnut periarfissaqarput. Startlisti maleqqissaarneqassagaluarpat tiimerpassuanngortoorsinnaagamik. Tassa uani allattuilaaratta qassit meterernersut allattuilaarama. Naakkiarneqqortusaanermi Nikolai G. Jakobsen katikkaanni 11,5-ilu, 9,5-ilu. Tassa 22 meter ila. Katillugit. 21 meter katillugit. Taava Angajuk Geisleri 20,5. Taava ungaakkut. Ja, massakkumut suli naligiittoqanngilaq, Ungaaq apeqqutaaginnarpoq. Karl Johan aamma Sinni 11 metererput. Aappassaani atunngitsoorami naakkiarnerat. Illoqaanga aamma una Kuluk. Kuluk naakkiarnersaavoq. 17 meterernikuuvoq. Tassa 33 meter. Tassa stjerniungallarpoq. Stjernilerakku uanga maanimungallartoq. Aap. Uttaqut nallinnginnamiuk. Toriaq. Aallaqqaataangallarpoq. Kuluk Jensen Poulsenimut. Tassa massakkut naakkiartussaavoq Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Naak nunaqqatai. Piareersimanngitsoorpoq. Aappassaaneeriartorsinnaavoq. Piareeruni. Piareersarnerani aamma ullorialersuigama ataatsimik una toraajuneqqusaannermi Nadia Enoksen Nuummeersoq 100 procenterami. Nadia Enoksen. Taakku marluk. Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Ungaaq. Aappassaani. Aappassaani perialerpoq. Aappassaanissaaq. Ungaaq Jakobsen. Sali. Ungaallu 4,5 meter naakkiarpaa. 4,5. Toraajuneqqusaannermut ingerlaqqiinnassaatit. Ahaa. Tutsarluttoorigaana 6,5 meter. 6,5 meter. Naakkiarneqqortusaannermi nukappissani naligiittoqanngilaq. Qaqortormiut qiimmassaarpalupput. Aap. Tassaajunngilaq massakkut qulisimalaarluni nillikujulaarami qiimmassaasut pisariaqartinneqassaqaaq aamma ilaa. Aap. Pingaartumik periarnissamut utaqqisunut aamma. Aap, suu, kissassaataasarpoq. Qungujulaarluni. 6,5-miunani 5,5 meteriuvoq. Asuluunniit mallilerami. Aamma perianngitsoorluni. aappassaaniiriartussaaq. Toraajuneqqusaannermut piareeruni. Ukua unammisut naammassippata naliliisartut paarlaattussaapput. Naja pitilaariarlugu. Sinni Tobiassen. Karl Johanlu Thomsen, Ilulissat. Periaqqissapput naakkiarneqqortusaannermut. Karl Johan Sinnilu naakkiarneqqortusaannermi periaqqissapput naligiissimagamik. Immassaarpaluttarput ungasianiit. Ungaaq aappassaaniilerput toraajuneqqusaannermi. Ungaaq Jakobsen. Eqquiaqarluni. Uniungaatsiarlugu. Kaamisuttooramiuk. Ungaamut qujavugut. Karl Johan Sinnilu piareeqqasoq periarsinnaavoq. Naakkiarneqqortusaannermi. Tassa Karl Johan Thomsen Ilulissat aamma Sinni Tobiassen Nuuk taakkua tamarmik 11 meterersimapput. Naakkiarneratalu aappaa atunngitsoorsimalluni taamaattumik. Malik Jensen Ilulissat naak. Naakkiaqqissapput. Aap. Najalu aappassaaniilaariarlutik. Sinniikkut Karl Johanlu. Aap, Karl Johan. Karl Johan Thomsen Ilulissaniit. Aana aallarsarpoq. Karl Johan. Aap. 12 meteri. 12 meter. Naakkiarpaa. Karl Johan, 12 meter. Sinni Tobiassen taamaalilluni tullinnguuppoq. Sinni Tobiassen piareersarpoq. Aallartikkatta oqarpugut filmiliortoqarluta aamma taakkua taanna naapertorlugu Karl Johan 11 metersimavoq periaqqinnermini. Karl Johan 12 meterinik 11 metersimavoq. Periaqqinnermini 12 meter naakkiarpaa. Sinni. Sinni 12 meter. Iliartoq takulaariarlugu. Silisat massakkut qimerlualaarneqarput. Naja Jakobsen piareeruni periassaaq. Aha, aammagooq 11 metererpoq. Sinni aamma 11 metererpoq. Naligeeqqipput. Tassa Karl Johan. Imaappoq naakkiaqqissapput. Umiatsiaqqap nalaaninngaanniit. Ida. Aap, massakkut Karl Johan Ellingø 5 metererpoq. Aqqa, filmiliamigooq, 11 meteri. Aamma allanngoqqippoq. 11 meterersimavoq, Ellingø femmiunngitsoq. Taava sinni. Naakkiaqqilerpoq. Aap. Assilisat misissorneqarput. Sinni periaqqikkami. 12 meter. Sinni 12 meterersimavoq tassa. Taamaalilluta naammassipput. Ja, tassa. Angutit inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inut ukiulinnut unammisut naammassipput. Taava 18-iniit 19-inut ukiulinni kisiartaalluni periartussanngorpoq Naja Jakobsen Qaqortumeersoq, startnummer 56. Ingerlaatigalutit. 4 meteri. Aappassaaniissaatit piareeriaruit. Aappassaaniilerpoq. Qaqortormiortaat. Taaka. Dronemiit assilisat ingerlaarujoorput. Iluaq. Taamaalilluni unammissutigineqartoq qulaani takuneqarsinnaanngorpoq. Naja Jakobsen aappassaaniilerpoq. Startnummer 56. 3,5 meter, aappassaaneerami. Naakkiarpaa. Aappassaanneernermi. Torajuleqqusaannermut ingerlasinnaavoq. 3,5 meter. Anguai. Puttaqut. Massakkut torajuneqqusaannermut. Ungasinneq, torajuneqqusaannermut qaninneq atussavat. Torajuneqqusaannermi arnat naakkiarniarunik puttaqut aappaluttoq. Eqqoriagassamut qaninneq nallertinnagu naakkiartussaapput. Angutit 10 meteriugaluarmat massakkut 5 meteri ilaa. Angutit 10 meteri, arnat 5 meteri. Ja. Tassa puttaqut. Meeqqat 3 meteri. Massakkut tassa. Ingerlaatigalutit. Aap. Torajuneqqusaannermut. Skærmik takusinnaasarput aajuna. malinnaaffigineqarsinnaasoq. Pakkaa immamut misussanngilatit aamma paatitit. Tassa paatit. Iluatsinngitsoq. Inorpaa. Aappassaaneeriartussaaq piareeruni. Tassa Naja Jakobsen. Malik Jensen Ilulissat periareerpat. Saanermut siullermeeriartussaaq Naja periareerpat. Malik Jensen Ilulissaneersoq startnummer 57 tullinnguuttussaassooq taava aaqqissuisoqarneratut tamatuma nalaani naliliisartunngooq nikissapput. Assut. Naja. Naakkiaqqippoq. Immamut misuttooramigit. Naakkiarneq atortussaasinneqanngilaq. Naja, piareersilaartoq. Tassa. Malik Jensen Ilulissat. Una paakka, paakka, paakka. Imaani misuttooramiuk taamaalilluni naakkiarneq atortussaasinneqanngilaq. Malik tullinnguuppoq, Malik Jensen Ilulissaneersoq. Aarit naalungiarooq. Qimassaarpalupput. Assit misissorneqarput. Maliup naakkiarpaa 9 meteri. Malik Jensen. 9 meter, ila. Taama. Ja. Ilaqutaasa qiimmassarpaluppaat. 12 meteri. Assa. 12 meter. Aleqaata ilissippalukkaa. Tassa katillugu 21 meter. Taava Malik Jensen. Malik piareeriaruni Torineqqusaaffimmut. Tassa. Tuukkannanniuttut arnat tullinnguuppugut. Malik. Inulaaramiuk. Inulaarlugu. Naliliisartut tulliit piareeqqapput. Naliliisartut paarlaannialerput. Malik aappassaaniissaa piareeriaruni toqaajuneqqusaannermi paatini unaamtuk immamut misoqqusaanngilaa imaa. Sakkortunaalaalaaramiuk. Malimmut qujavugut, taamaalilluni arnat inersimasut 20-34 tungaanut ukiullit tullinnguuppugut. Ja, Malik Jensen Ilulissaneersoq qujaffigineqarpoq. Tullinnguupput arnat inersimasut 20-34 ukiullit. Tassani startliste malillugu allaqqasut atii taagulaassuakka. Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuummiit, Aka Nielsen Qaqortoq, Aminnguaq Mathiussen Nuuk, Mona Jensen Ilulissat, Sorine Broberg Ilulissat, Ida Nielsen Nuuk, Nialiannguaq Simigaq Qaanaaq, Berthe Reimer Søholm Ilulissat, Angerlaq A. Olsen Nuuk, Maren Jensen Ilulissat, Louise Jensen Ilulissat, Manumina Jensen Poulsen Nuummeersoq. Mona Jensen Ilulissat, Sorine Broberg Ilulissat, Ida Nielsen Nuuk, Nialiannguaq Qaanaaq, Berthe Reimer Søholm Ilulissat, Angerlaq A. Olsen Nuuk, Maren Jensen Ilulissat, Louise Jensen Ilulissat, Manumina Jensen Poulsen Nuuk. Taakkua piareersaqquagut. Tullinnguuttut piareersaqquneqarput. Pissanganassapput aamma taakkua tuukkannanniunneq. Suu. Takkuuk aajuku isiginnaariat soorlu innukkiartuaarusaartoq sila nillilaartukasiugaluarpoq. Assaakitsinni umiatsiaajuna sukkanerpaajulluni saneqqukkiartorpoq. Sukkaq. Dronning, aana. Dronninginngaanniit aajuku assilisat. Alutornat SK-nneerip skiltersua aamma ungasianiit ersippoq. Saaqqusersornermi piareertussat sapinngisamik piareersimanissaat inassutigisarmassuk. Kisianni aamma utaqqinermi qiianartukasiusarsimassooq. Imaq nillertorujussuugami. Mikrofonini ikigittoorsimagit. Aap, tassaana imaattoq. Sila nillilaarami. Oqartungaana saaqqusersornermi sapinngisamik periartussat piareersimanissaat inassutigineqartarmat, kisianni aamma utaqqinermi imaq nillertukasiugami qiianakujussimassooq, kisianni assaa taamatut timersuutillit sapiik Sapiissuarput. Aap, tassa taamaappoq. Kisianni tassa imminut tatiginermik, imminut tatiginerulernermik nassataqartarpoq. Ila inuttut imminut tatiginerulernermik. Tulluussarsinnaassuseq silaluunniit qanoq ikkaluarpat immaqa aamma. Aap. Tassa sungiusaataanerpaasartut ilagivaat aamma mallersumik, tassami anorlilaartumik. Aamma anorersuanngikkaluarluni. Qajartorneq nukkassaataasarpoq assut. Pingaartumik assorluni. Nikinnisapilerluni. Tassa Nuummiut misilillattaasarpaat. Aap, tassa. Sungiusarlutik. Suu. Assinik seqqummersitsisarput ilaannikkut Facebookikkut. Anorusiorlutik. Qajartorlutik. Sapiillaraangamik. Aap. Kisianni tassa sungiusarluarsimanngitsunik ulorianarsinnaagami taanna. Arlaannik pisoqariataarsinnaagami. Taamaattumik imaaliallannerinnartut isigineqarsinnaanngilaq. Sungiusarluaqqasut aatsaat makissinnaasullu namminneq, imaat taamaasiortarput. Paasinarpoq. Tassa massakkut nikittoqarami naliliisartut nikikkamik immaqa nipilersuummik akunniliilaartuugutta. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Gotta know it that you ever and never know. That's adios, Mexico. I got a little goodbye love down there in Lake Chapala. Adios, Mexico. Well, the sweet señorita waiting for me down there in Aquique, and I love her. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Gotta know it that you ever never know. That's adios, Mexico. Adios, goodbye. Go ahead, Augie, do it again, baby, do it. Well, sweet señorita waiting for me down there in Aquique, and I love her. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Gotta know it that you ever and never know. That's adios, Mexico. Blanco. All that Tex-Mex rock and roll. Well, sweet señorita waiting for me down there in Aquique, and I love her. Adios, Mexico. Well, I left a little girl up in San Antonio, and she's tired of me, and I don't think I love her. Adios, Mexico. Everybody sing now. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Gotta love it that you ever and never know. Adios, Mexico. Okay, bye, yeah. Adios, Mexico. Adios, Mexico. Gotta love it that you ever and never know. That's adios, Mexico. Adios, Mexico. Oh, yeah. Aatsaat takuat tikeqqammerpugut. Aasanniilerputit. Aamma isigaat tunginnukarnera. Oqarfigeqqugut. Aasavagit, aasavagit, sanaqigavit, sigisarna kusanaqigami. Aqqut takivoq, aqqut qaamavoq, aasanniilerluni. Maannaqquvagit, aggeqquvagit, nuann- Aap, tassa. Pausertoqarani angutit piumaarput. Massakkut arnat inersimasut 20.34 ukiullit. Tuukkannanniuttut massakkut naakkiarneqartusaallutik toorineqalaallutillu aallartipput. Uteqqeriartit aappassaaneeqqaalaarit. Uuma startnummerit takusinnaasuugutsigu. Kinaanersoq paasissagaluarparput. Sørine Broberg, Ilulissat, aappassaanik naakkiassalluni. Aap, tassa paasivarput. Sørine Broberg, Ilulissat, startnummer 64. Aap. Naakkiarpoq qassimi? 7,5. 7,5. Toraajuffimmut ingerlaqqiinnassuutit. Tassa taakkua tuukkannanniukkami angusaat apeqqutaasorujussuupput. Uttaqu ilisarnaaquteqarpoq orangia. Taava massakkut toraneqqusaannermi eqqoriagassaq Nigaliliaq eqqoriassavaa uuma puttaqutip aappaluttoq qaangertinnagu. 25 point. 25 pointerpoq. Unaartigulaariarlugu uteriariarlutit aappassaaniinnassaatit. Tullia piareersarsinnaaguni. Aappassaanissaaq taava. Sørine Broberg, Ilulissat. Højttaler aappaa piumasaarsorunarami ersarissiallu. Takaruni! Tassa turistit angallassuit avaqqutaqattaaramik sukkalisaaqalutik. Sorpatamannguaq suaq ima siggaru. Aap, Sørine. Toraajuffimmut aappassaaniissalluni. Paasinarpoq. 25. 25 point. Tullia soorluuna. Startnummer maanngaanniit ersernerlulaarami. 63-iunarpoq. 63, naak. Startnummer 63, Ninni Geisler. Aap, piareeriaruit. Periaanissaatit. Nerisassanngooq atuarfimmi piareerivippoq unammianut. Aamma una saavippoq. Malli utaqqilaarluarput. Utaqqiisaasori annaassiniartuussava Komipoimut. Qiimassaaqatigiittarta nunaqqatigiinngikkaluaraangatsigilluunniit. Komipoi qujatipparput, sori qujanaq, Komipoi annaakkakku. 63. Aap, Ninni Geisler. Piareeruit. Qullaqut orangea nallertinnagu periaanissaatit. Aap, startnummer 63, Mimi Geisler. 5 meter. 5 meter. Mitin tallimanik ingaassaqalerpugut. Uteriartit aappassaaniinnassaatit. Aap, naakkiaqqinniarpoq. Naakkiarneqqortusaanneq. Qullaqut aappaluttoq nallertinnagu naakkiassaaq. Ninni Geisler aappassaaniissalluni piareerpoq. Aap, aallarsarpoq. Tamatumuunakkut qassit meterissaammi taava. Pakkaa siulliulluni tukkami tassa. Atunngitsoorpoq. Naakkiarnera atunngitsoorpoq. Piareeruit Toraajuuffimmut ingerlaqqinnissaatit. Taava Toraajuneqqusaaffimmut. Qullaqut tullia orangea. Uteriaqqeriartit. Nallertinnagu uteriariartit. 50 point. Toraajuneqqusaannermi 50 pointerpoq. Aappassaanissaatit tullia piareersarsinnaagunit. Aap, taakku piareeqqasut. Kiattorut taskera aavaarlugu. Containerimi kattuffiup containeriani qernertoq. Højttaler aappaa strækkertarami. Strække. Ninni Geisler Torajuffimmi aappassaaniissalluni. Aap. Naakkialerpoq. Naakkiarpoq. Aamma 50 point. Aamma 50 point, torrak. Suna. Mona. Sianertilaariarlugu Susanne. Mona. Startnummer 62. Mona, piareeruit. Mona Jensen, Ilulissat. Tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttut massakkut isiginnaarpagut. Aap. 8,5 meter. 8,5. Aap, massakkut naakkiaqqilerpoq. Aap. Mona Jensen, Ilulissat. Qassit meterimik taava? 8 meter. 8 meter. ,0. Tassa katillugu tassa 16,5 meter. 5 meter missaaniit quttaqu orangea siulliit tulliit qiterleq. Tassa massakkut saaqqusersornerup nalaani allatut ajornartumik aallakaatitsinerput unikaallatsittariaqalerparput, maani aallakaatitsiffitta teknikkikkut aqutsisoqarfimmi containerip innaallagissamut attavia containeritta sanianiit containerimut attavilertariaqarmat, containeri aappaa innaallagissamut attavilerneqarnissaa kissaatigineqarpoq, sila aamma nillertukasiummat, taamaammat maanngaanniit uagut malinnaaginnarluta aallakaatitsinerput kipingallalaassuarput. Containerip sanianiittoq innaallagissamut attavik ikkunneqartariaqarmat. Sivisunngitsumik unikkallalaassaagut, kisianni uagut maanngaanniit allattuilluta malinnaajumaarpugut. Aallakaatitsinerput aallarteqqippat malinnaaffigisagut saqqummiukkumaarpagut.